Yuh video on that shit. Yeah, man. It's true, man. Truth must be heard. It's not taking anything off her, not putting on anything on her, but it's the truth. At least you ain't like some artists that don't talk the shit, but they go on Twitter and hint. I'm not Vegas. Vegas. No, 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 Vegas. Don't want nobody see this. Mi ain't no Vex. But more yuh stop do weh yuh a do. Yeah. The bag a chatting, chatting dem and chat by the bag a artist dem. Especially you. Especially me, man. Especially you. Yuh sound like a sissy, man. Mi can't even seh pussy 'cause yuh rich and yuh know yuh have yuh thing lock already. But come on, man. Stop chat, chat up on the rassclaat, the internet like a pussy, man. I know it's G. I think it's G major. Sure. I can't. Mi a drink too, so mi nuh give a fuck. Yeah, man, yuh done know seh Twins of Twins a represent fi go wicked hype. And guess what? We nah fi inna no yip yap. We nah fi inna no chit chat, 'cause the whole world done know seh wicked hype dat come.